thɔn na ru wei anɔk diɛɛr, tik bï thɔn nɔk. Aguɔ thɔn duk awïc jam, aguɔ thɔn duk awïc atɛɛr, aguɔ thɔn duk akek kaken. Ɛn makat Junubë, ɛn makat Junubë, Junubë, Junubë. Oh, garam tɔŋ yïn nyanya kɔc ba riɔ̈c kadë päl riëk leri. Oh, garam tɔŋ yïn nyanya kɔc ba riɔ̈c kadë päl riëk leri. Oh, garam tɔŋ yïn nyanya kɔc ba riɔ̈c kadë päl riëk leri. Malin wa thok anyin weyo, ke raan dia weyo, raan dia weyo, raan dia weyo, Cierali. Malin wa thok anyin weyo, ke raan dia weyo, raan dia weyo, raan dia weyo, Cierali. Oh, garam tɔŋ yïn nyanya kɔc ba riɔ̈c kadë päl riëk leri. Oh, garam tɔŋ yïn nyanya kɔc ba riɔ̈c kadë päl riëk leri. Malin wa thok anyin weyo, ke raan dia weyo, raan dia weyo, raan dia weyo, Cierali. Malin wa thok anyin weyo, ke raan dia weyo, raan dia weyo, raan dia weyo, Cierali. Ano, diɛŋ ye wïc nɔ, lɔran diɛŋ, diɛŋ ye wïc nɔ, lɔran diɛŋ. Ano, diɛŋ ye wïc nɔ, lɔran diɛŋ, diɛŋ ye wïc nɔ, lɔran diɛŋ. Wɛ̈ɛ̈r kën jiëŋ, lɔran diɛŋ. Ma gɔ̈k ye kën jiëŋ, lɔran diɛŋ. Wɛ̈ɛ̈r kën jiëŋ, lɔran diɛŋ. Ma gɔ̈k ye kën jiëŋ, lɔran diɛŋ. Yer ku wa dhɔl aŋɔ̈ɔ̈r, lɔran diɛŋ. Yer ku wa dhɔl bï ma tuɔt, lɔran diɛŋ. Yer ku wa cieŋ ma jiɛŋ tɔn, lɔran diɛŋ. Yer ku wa jaŋ pi korin, lɔran diɛŋ. Yer ku wa cieŋ latin, lɔran diɛŋ. Yer ku wa bul arɛɛr, lɔran diɛŋ. Yer ku wa bul bï la, lɔran diɛŋ. Yer ku wa kuany acel, lɔran diɛŋ. Yer ku wa bï sara pɔl, lɔran diɛŋ. Yer ku wa dhar maŋo, lɔran diɛŋ. Yer ku wa dhar tɔŋit, lɔran diɛŋ. Yer ku wa col maya, lɔran diɛŋ. Yer ku wa dhar aya, lɔran diɛŋ. Yer ku wa deŋ madunto, lɔran diɛŋ. Yer ku wa dhar bɔl, lɔran diɛŋ. Yer ku wa dhar tɔŋit, lɔran diɛŋ. Yer ku wa nyin cɔl yakin, lɔran diɛŋ. Yer ku wa cai bin meja, lɔran diɛŋ. Yer ku wa nyin ya ba, lɔran diɛŋ. Yer ku wa sumta aŋɔ, lɔran diɛŋ. Yer ku wa bundin mato, lɔran diɛŋ. Yer ku wa jël maja, lɔran diɛŋ. Yer ku wa tɔŋ maja, lɔran diɛŋ. Yer ku wa jol maja, lɔran diɛŋ. Yer ku wa pina kot, lɔran diɛŋ. Lo diɛŋ ye wïc nɔ, lɔran diɛŋ. Yer diɛŋ ye wïc nɔ, lɔran diɛŋ. Lo diɛŋ ye wïc nɔ, lɔran diɛŋ. Yer diɛŋ ye wïc nɔ, lɔran diɛŋ. Wɛ̈ɛ̈r kën jiëŋ, lɔran diɛŋ. Ma gɔ̈k ye kën jiëŋ, lɔran diɛŋ. Malin wa thok anyin weyo, ke raan dia weyo, raan dia weyo, raan dia weyo, Cierali. Malin wa thok anyin weyo, ke raan dia weyo, raan dia weyo, raan dia weyo, Cierali. Oh, garam tɔŋ yïn nyanya kɔc ba riɔ̈c kadë päl riëk leri. Oh, garam tɔŋ yïn nyanya kɔc ba riɔ̈c kadë päl riëk leri. Malin wa thok anyin weyo, ke raan dia weyo, raan dia weyo, raan dia weyo, Cierali. Malin wa thok anyin weyo, ke raan dia weyo, raan dia weyo, raan dia weyo, Cierali. Ano, diɛŋ ye wïc nɔ, Somebody's here. Jɔl Puɔlë? Nelkok. Nelkok, can I cover kilo? Okay. Kënë media cï bɛ̈n ëbën, raan jam kënë wek ke yan Deŋ Kuɔtkuɔt. Ye mïn thiɔ̈k wok cï bɛ̈n Shara Bahr Ghazal. Kënë lɔ̈ɔ̈r Makat Junubi, Maath Concert. Ën acuk bɛ̈n, ën akën cuk bɛ̈n nyuɔɔth ke cɔl road show. Tënë media cï bɛ̈n ëbën ku jɔl a kɔc daai aɣeer, kɔc supporters Makat, ku kɔc music fan, ku jɔl a kɔc kɔ̈k wën bï bɛ̈n thïn. Köl kën, ën ee köl cï wok bɛ̈n ku buk bɛ̈n nyuɔɔth ën kë buk la looi on date 6. Concert Maath, ku bï bɛ̈n nyuɔ̈th week, cï man cï wek ke tïŋ kë cï bɛ̈n tën akut, wok aa lëŋ yic nɔn Deŋ Malek Culture Group, ku jɔl a Mayar Wäär Culture Group, plus other people, kɔc media, supporters, ku jɔl a friend, ku kɔc nhiar music bën, acï bɛ̈n atɔ̈u tëkë. Kɔc abɛ̈k adiɛr ciëën, ku jɔl a kɔc bï jam ke kï käkä. Cï mïn thiɔ̈k ke raan bï welcome, ku bï kë thiin nyɔɔt bï lueel tënë week. Ee fanan wën in de concert Makat Junubi, en abä cɔl ajam, ku bï wël ë kë thiin, ku kɔc kɔ̈k abï bɛ̈n. Welcome, Makat. Okay, wek acä ke leec, media houses ke bɛ̈n bɛ̈n. Wek acä leec lon dït cak looi, cuk bɛ̈n mak bä ye sharaku, këraŋ dan loiku. Wok wac ku bɛ̈n jam apɛi dït cak tïŋ, lɔr cï duök apɛi dït, ku lɔr cuk guɔ teem ke kec, lanu ee yom on date 6 en buk ja bɛ̈n diɛɛr adïŋ. So, ka yen ku loiku tän, ee Maath Concert, cï cuk bɛ̈n tëkën, can buk bɛ̈n looi. Ku abï looi on date 6, panït ë cɔl Sky View, ku na raan kuc Sky View ke former Uptown wan thɛɛr kën, en ë cɔl Sky View. Wek acuk cɔl bak bɛ̈n, ke yï mäthdië, bä lɛ̈k mäthdu, ku mäthdu bɛ̈n alɛ̈k mäthde. Nɔn adë, yom në, ee yom buk Maath Concert buk bɛ looi. So, wa tëtë kën wok ka juëc acï bɛ̈n, ku cak tïŋ, nyïïr thii ka cï lɔr cï nɔ̈k apɛi dït, ku media houses, I think acï bɛ̈n, acï raan këc bɛ̈n, acï bɛ̈n bɛ̈n. Ku raan kënë raan cɔl Bol Maŋar Thɔn, en ee the guest artist of that night. Kek raan cɔl Deŋ Awar. So, wek acä ke cɔl bɛ̈n, can bak bɛ̈n, Deŋ Awar akëc bɛ̈n, but guest artist kek rou, acï raan ŋën tɔ̈ can buk bɛ̈n, ku bï nyin bï bɛ̈n jam thïn. So, ka wek kac daai bɛ̈n, acuk lim cïn wek, bak videos kɔ̈k bak ke yiëk share bɛ̈n, ku lɛ̈k kac na ye date 6 on Friday dan thiɔ̈k kën, on Friday dan thiɔ̈k kën, ke yïn cuk lim ëbɛ̈n. So, cïn kë liu thïn on that night, shorba rɛ̈th thïn, shorba dït la jɔt Indian, be baramil, ëla ba ja bɛ̈n wek du jal a kisra, bas bïn ja bɛ juɔɔr. So, wek acuk cɔl bak bɛ̈n on that day, can buk lɔr buk bɛ̈n diɛɛr. Wek acuk leec, ku jal ke wek ku fursa ku yïn raan cɔl Bol Maŋar Thɔn, the guest artist. Before that, I want to introduce to you guys people here. Raan kënë raan cɔl Nur Luɔnyjaŋ, ee fanan. Ënë dek wak dɛn dhie lueel an cï gum bä rɔt maan, na cï ket ke raan bï në dhiau tënë raan nyin guɔ ŋɔ̈ŋ. Awok adöŋ wo yiël, because wo kɔc ku kum acuk. Raan kënë raan cɔl Big Rang, ee fanan, ku ee cɔl Col Big Rang, ee fanan cï ket ke juëc apɛi dït. Abï tɔ̈u lɔ̈ɔ̈r kaman that night. Nur Luɔnyjaŋ abï tɔ̈u lɔ̈ɔ̈r that night. Plus guest artist Bol Maŋar Thɔn abï tɔ̈u lɔ̈ɔ̈r. So, bä nɔm cï bäth ku bä kɔc ke bä ke cï. Bä nɔm cï bäth wun thɛɛr bä kɔc ke bä ke introduce, that why can ke nyuɔɔth thïn wek. Akɔc bï tɔ̈u. Bäkï wek ëbën, bä bɛ̈n daai ka juëc apɛi dït. Yan bï tɔ̈u ya MC ku ka juëc abä ke looi kaman, comedies and some other things. Path apɛi, wa cuk le apɛi dït Deŋ Pet Pet. Lɔ̈ɔ̈r, I think poster acï la ɣer cï ka juëc cï yök. Panɛn juëc atë lɔɔr acak yök postage, pa keek bën abï lui turn up on that day, acïn raan bï döŋ wei. So wek acuk ke leec, ku fursa abuk yek guest artist Bol Marathon, wën lueel. Okay, wek kɔc, wek ke media bën, jumhur ke daai piny nɔm. Acuk muɔɔth rin Makat Junubi, ke diɛt sik, aca muɔɔth rin kɔc ke tɛ̈ tɛ̈n bën, muɔɔth rin Nhialic. Bɛ̈n mit puɔ̈u, rɔm cä bɛ rɔm ku ye kööl, wa bɛ rɔm de sik, ku diëër wo bï puɔ̈th bën. Na ku jana cɔl Matthew Makat. Abɛ ye guest, bä mit puɔ̈th ni, wek ku pan, bak wek bën. Wek acuk lip bak bën wek bën. Raan ku jɛn abä ba yök, ku pɛth cï Makat alony. Cïn alɔc bä bɛ̈n lɔ̈ɔ̈t ë kɛn agɛ̈r athith, bä bɛ yök wek bën. Bäk wun acuk leec, bä cï welcome. Mamäth awar, adë këdï nit looi, ku lakin abɛ̈n thɛɛr. Acï mɛc, kën cä bɛ̈n bɛ̈n, bä löŋde ya. Wëri ke wek ya. Wek bäk bɛ̈n wek pan kua. Të rëër wek thïn wek pan, wok apuɔth miɛt, na liɛɛu kë, wek ku maan ëpɛ̈i, bäk, acï dhururi bï lɛ̈k wun yïn Makat, ku lakin bɛ̈ndu, ba bɛ̈n ba kɔc thïn, ba kɔc Makat kɔ̈u. Ku tïŋ bën, alɛɛc të nïn, acïn kë dït buk lëk ke luel ku pɛ̈i, ku ka cïn lec bën, ku bäk, aye waan, ye bä rin bä waan yom tɔ̈. Ade kë yök, kuat kë wën wïc, wën cï cït wïc kɛ̈ndu yen. Ku wak abï ye rɔt pɛ̈th ɛn, kë cït wak ke Makat ke ket bën, gat ke ye cök, le wak ke awïc ke ket yom bën. Lɔɔr bï diëër tïŋ bak, ku nhial ku bak ke lɔ wën, ku wak puɔth yen. Okay. Kë cɔl Sky View tɛk abuk tɔ nïïm. Ee former Uptown wan thɛɛr, cɔl Uptown, kënë cï wäär yic bï a yen Sky View, ku tɔ Juba Town. Acï tɔ thuk, atɔ ɣer cuɔɔc këde. Thiëc wa muth, ku thiëc madhu, madhu bɛ̈n athiëc, bäk ke wek bën, bäk lɔr bäk bɛ̈n piɔ̈ŋ, buk diëër bï piny bäk ke wo mit piɔ̈th, buk adal, ku ka loi ka juëc bɛ̈n. Yen wek acuk leec, raan kën, yen ee the head of organizing committee. Taban yen acie ke bɛ̈n dït, kɔc nɔn bï ke tïŋ ënë. Yen abï kuɛ̈tdan thïn lueel ku jala. Bɛ̈n tïŋ. Alo ku bɛ̈n jam yic, ke ɣɛn raan ë cɔl Agɔl Aŋɔɔŋ. Ku ɣɛn head of committee, alo ku duk thïn ya, ke ɣɛn raan ë Moyal Ruai Cultural Group. So yen Agɔl Aŋɔɔŋ kï kën, yen de wak nïn ke kɔc bɛ̈ɛ̈i bei tɛ̈n, aye kë cï ku jal wïc Makat. So aye miɔɔr, cï wa ye kɛn Deŋ Matot. Ala ke Mabiöör thɔn ya. So na wën la tïŋ yen acie wec ŋö bï ŋa la ke la nyaai, bï wak jɔt kɔ̈u. So yen kï kën cak tïŋ ɛn nyaai wai. Yï wak nyaai wai yen. Ï de raan dɛn. So wek acuk ke lɔ, without you fun, acï lɔr, acï ya lɔr. So wek a wïc ku kek ku bäk bɛ̈n bën. Bɛ diɛɛr, ni nyan Tuic, kï bär abɛ diɛɛr adhuɛ̈ŋ nyaai wai. Na ë nyan amiɛl, kï bär a flower, bɛ diɛɛr flower atï dït, akï ka diɛɛr acïn raan ye diɛɛr. Ë lɛl fi ɛn na cï bɛ bɛ ke ya wal, akïn acïn raan cak an diɛɛr adïk ë ŋö yïn dït. So wek bɛ̈n, we are expecting a bɛ̈n wek bën wek pan bɛ̈n, bɛ̈n wek enjoy. Thank you. Ku buk loi kï wek kuatdï, wek kɔc bɛ̈n, ku ja wek kɔc tɔ̈ ë lɛc. Wïc ku buk brother da Makat, ku buk ku bɛ̈n wek support. Because kë tɔ̈ tënë lɔɔr, ku lɔɔr kën ya kën miɛt piɔ̈u. Ca lɔ nɔŋ kë man kï duic bär that day. Can bä kë man kën buk bɛ̈n loi reduce, ca lɔ cuk abï nyaai bɛ̈n ka buk tek. So Nhialic ke wek. Big Reng on the ground. Yo, Junubi, wa ca lec, wa ya muɔ̈th ëbën. Ɛn cɔl Big Reng. Ɛn raan kuc ɛn Jiëŋ adït. Kë bï wok ë lɔɔr Makat Junubi. Lɔɔr Makat Junubi. Makat Junubi ë raan dap ëbën, but kɔc daai lɔŋ tui, but kɔc Thuren ka. Ku na ye raan dap ëbën, ka piɛth ë kööl, buk looi support apɛi. Buk bï la thiöŋ ënë, wok en en lɔ̈ɔ̈de. Because ɣöl la jal a tïŋ, ɣöl thiin koor ëpɛi. Atak na Junubin, wala Jiëŋda, bï thiöŋ ëpɛi. Na bï thiöŋ ëpɛi, ka thiäŋ ke kööl. Ku nïn atem cï thiök ëpɛi, an nïn ke rou. Ë kööl dɔm, cï dɔm. Ba thiöŋ ënë lɔ̈ɔ̈r kuatda. So piɛth bäk panan, bäk kek a looi support Junubin kɔn. Na ca kën panan yok, wala ca kën panan yok ke looi, ke dhil tuŋ thïn, ku dhil daai thïn. Yen ye nyuɔɔth na dï wo wa tɔ̈ mɛt yic. Wa ca ke leec, Nhialic bï tɔ̈ ke wek, cɔl Big Reng. Thank you. Big Reng. Taban, wek bën, wek kɔc tɔ̈, wek kɔc daai, Acä ke muɔ̈th rin Nhialic Madhɔl ku rin Fanan Makat Junubi. Taban kë tɛ̈ wok tën, talk show. Alɔŋ kënë Fanan Makat Junubi bï looi Sky View, date 6. But jam ɛn tën acï jam alɔŋ ɛn MC, MC akɔ̈l. Ee kïn ë jak cï ke deŋ, leŋ raan daai la, du lueel athiaan, ka mɛi la ka ba ke tɔ̈ tui, an bɔ̈, an nɔm rou. Ku min MC tɔ̈ bï nyin deŋ. Atɔ̈, kënë jam ɛn thïn ku cɛn bɛ̈n. Alɔŋ kɔc idara kënë Sky View. Ku akek kɔc Makat Junubi, ku cï lueel Fanan Makat Junubi, Fanan ril apɛi, ku Fanan nhiɛɛr cap, la lazim buk dhiau nyuɔ̈th baai. Yen cuk bɛ̈n dhël Barkazal buk talk show ba looi kek Furkat, ku Furkat pan media bï ke Mayarwa. Ku ɛn ya lueel la ka Mayarwa, la ke pan kuc piath apɛi, na la wën. Ɛn dï tim në laŋ run kaŋuan. Ë ma ca bɛ tak, wal wa ca bɛ tak ɣɛn. Ë wɛn ŋö? Akɔc ciɛɛŋ path ye ke nyuɔ̈th. Ku ɛn mit puɔ̈u pɛi. Tënë, ku alɛc ba gam gam tënë Nhialic cak Mayarwa bï ke bɛ̈i piny. Ke akɔc dɔ̈ɔ̈r. Akɔc nhiaar röt apɛi. Ku yen ala cath la ɛn jɔ Mayarwa la cath, ke yök Mayarwa ka ba nur dït Nhialic kën, aköl dït ruɛl kën, ku pɛɛi ruɛl kën, ba yen Mayarwa. Acï ba yök, ku ɛn ya luel, ala yen ɛn mutakir pɛi. Fan al fanan, Makat Junubi abï dhiɛl bɛ̈n fi Sky View. Ku ya luel atin fananin tɔ̈, ku fananin ŋör ë kiit fi Sky View. Ku abï dhiɛl bɛ̈n, na lak bɛ̈n we aba yök. Alak ë yök, ke nyic ke idara Sky View ke cak yök. Ku cïn dɛ̈t, lɔ buk bɛ lueel, yok lueel ke date 6, yen buk rɔm fi Sky View. Ku ya lueel fananin ëbën, cï min el fanan Santos Mulong Amir, ku el fanan Piöth Peace, Piöth la Keny, ku bɛ̈n yom juma, ku yom juma saba, fananin ke bën aba ke tïŋ tɔ̈ Sky View ke tɔ̈ live. Cï min cuk bɛ̈n live tënë akɔ̈lë, kek abï dhiɛl rëër thïn nhiaakë yom juma saba. Ku këden loi ke këdäŋ bï röt ba nyuɔ̈th wek ëbën, lɔn adë kɔc ka bï tɛ̈ thïn. Ku athön kënë rais Itihad Fananin pandit Junub Sudan ya piŋ Deŋ Matut. Aye lueel kan kënë cuk cɔl wok idara kënë Sky View buk lueel fanan Makat Junubi ye ŋan laŋ show ku yïn cuk cɔl thïn bï dhiɛl bɛ̈n. Ku lueel na cï bï lɔ dhël Barkazal ɛn laŋ luɔi, ku yom show ɛn bï dhiɛl bɛ̈n. Kënë tak ɣöt nhïïm, bɛ̈ny fanan pandit Junub Sudan ke muk fananin yeth. La nhom za Makat ëtɔ̈ këra lan dhie cök. Abï dhiɛl bɛ̈n. Ku yen nhom zadu yen bï Makat yen bï ba yïn welcome nhiaak nhial. Ku cuk cɔl la yïn dhil bɛ̈n. Go lueel ɛn bï dhiɛl bɛ̈n. Wën ŋö, raan jɔt Deŋ Matut, a fanan nhiaar fananin thik puɔt rï jɔt. Tutueŋ aköl wɛ̈t dït kä, ala piŋ ku aköl wɛ̈t thik kä, abɔ̈ nyin. Ku kɔc dhie jam la, ala gal fananin kubar, atil fananin thik kä, a wek kɔc, ayï ba lɛ̈k wek mïthiin. Acïn media bï na ë bɛ̈n atëtën. Tutueŋ fananin. Pandit Junub Sudan anhiar, acïn fanan ë yök tël bï në, cï min fanan ë bɛ̈k ya cak tïŋ ai bɛ̈n. Ibol Maŋar Thɔn, ai bɛ̈n, ai loi kek acï ke pol. Yen nu Luany Jaŋ. Ku yen abak tïŋ nhiaak ke yom juma. Zaman show, yï Deŋ Matut au bɛ̈n, yï Piöth ai bɛ̈n, Malong Amir au bɛ̈n, fananin kɔ̈k au bɛ̈n. Ë wek ŋil ku lɔn fananin anhiar röt pɛi. Bɛ̈ɛ̈i këda. Kën fananin. Kë bï bɛ aɣec cök, ala ɣec cök, ke bï lek tek. Yïn fanan tök, lel alɔɔr bɛ la tek kë fananin ka. Aba dï ayen abï raan atuny thok thiin ku bï gam ŋɛk, ba ŋic lɔn fananin, pandit Junub Sudan anhiar röt pɛi. Kënë yï bä lɛ̈k la, fananin bï na läŋ unity, ba nhiar röt pɛi. Yen kë cuk ë nyaai wok idara kënë Sky View, bï rum mat kek. Aliŋ fanan wën yok, ke wïc cap. Ayok bɛ bï cap ke bï ke tïŋ ku tïŋ fanken. Ɛn acï këdë lɔ bɛ lueel, ku bɛ lueel aka la yom juma. Saba, fananin ke min abak tïŋ fi Sky View ku media ke bën, abak tïŋ thïn nhiaakë. Ku ɛn yan, media acä bï kueen bën, wek bën wa bä ke lim. Ku Nhialic ya bä lim. Bï Nhialic bï talent dun kënë cï Nhialic yïk wek kën. Ba kënë Junub Sudan ba dhial a yath aliric. Bï kɔc juac bï tïŋ. Abɛ̈n Nhialic lɔ̈ŋ bï muk. Wo ya tueŋ, ku luɔi ke path. Jɛ tïn baai, ku ɣɔn kun rëër wek thïn. Ɣɔn kun rëër wek thïn, ya bï rëër thïn wo pɔl gup. Ku talent dun, abï Nhialic abï juak ë tïŋ wek. Ku wek, we abï a kɔc a köl la pandit Junub Sudan. Ku media pan Junub Sudan cï kɔc kɔ̈k bï luɔi a wek. Amït bï bɛ̈n ke wek, ku Nhialic abï rëër ke wek, ku lak ë töŋ ke lon nu luɔi kä. Acï ke lɛc. Okay. Jakë muk nɔm ku taak ke wɔ nïïm ë date 6. Ënë bï ye looi fi Sky View, wok abï jal bɛ lɔ rɔt. Ee yɛn Deŋ Petpet raan bär, ku cïn cï gäl ëbɛ̈n. Thank you so much. Dear viewers, this has been our live on the road show. They really thank you so much. The concert is going to take place at Sky View along J1 Juba Road. You're all invited. The concert is taking place on Friday from 7 till 8. You're all invited. Thank you so much. Don't forget to share this live coverage, like wherever you're watching. And if you're in Juba, keep the date. Date 6, Friday. Thank you so much. This is our news agency, a home for reliable news and entertainment.